Come on, come on, come on. Jorm hnyouv deix maah, jorm hnyouv deix, mv dungx soux-soux maah. Baengh orn fai? O, deix maaih kangv oc. Wow, sin zinx naaiv. Hei, ziangh hoc longx haic bun mbuo, mbuo yiem njiec nyei oc, se mv zeiz bouc ih hnoi. Yie sienx gorngv mbuo daaih naaic, norm leiz-baaix hnangv mbuo za'gengh jorm hnyouv daaih. Mv daaih mv zeiz weic haaix dauh oc, gunv camv deix zoqc deix, mv baac mbuo daaih weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, weic mbuo nyei Tin-Hungh oc, zeiz nyei fai? Aamen fai? Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo maaih deix fin-saeng nzengc hnangv nor, yie naaic maiv haih oc. Wuov deix fin-saeng nor haih faaux daaih, daaih ninh gorngv waac nor, mbuo yietc zungv jorm nzengc daaih nyie nzengc oc. So, mv maaih norm zingh nyeic yie. Mv baac se longx hnyouv. Ih hnoi oc, mbuo hoqc gorngv taux zingh nyeic. Mbuo mangc mbuo nyei sou nor, yie mv ziux PowerPoint weic zuqc yie souv jienv naaiv mbuo hiuv duqv yie mv ziux PowerPoint oc. Mbuo zuqc zoux deix gong oc. Wuov, yie mbuo zoux PowerPoint daaih bun hungh hec, mbuo mv zuqc koi Ging-Sou naaic oc, njien-youh haic, nziex mbuo njormh beiv. Mv baac yie zoux ziux jienv, mv baac yie buatc mbuo qaqv ndoqv jienv naaic mangc mbuo phone naaic, mbuo mangc Ging-Sou mangc hnyouv oc. Yie hnamv daaih mbuo mangc Ging-Sou, yie mv gorngv diuh nyungc aqv. So ih hnoi nor, ih hnoi mbuo ndoqv jienv mangc Ging-Sou nor horpc aqv oc, weic zuqc yie mv ziux ni. So mbuo zuqc koi Ging-Sou liuz gan jienv yie mingh oc. Okay, so I don't have a PowerPoint. You gonna, oh, hey, Chris. Oh, so, no problem. So no PowerPoint, so you're gonna have to open your Bible. Either you bring your Bible or you have your phone app, okay? No excuse. Janx gorngv, maaih jaiv sin aqv. Haaix dauh mv maaih Bible app yiem mbuo phone nor, gunv mbuox yie mbuo tengx. Oc, so ih hnoi zuqc koi Ging-Sou. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang da'yietv mingh taux 11. Mbuo koi fai mv koi, yie mangc jienv mbuo gaax. Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang, 12 zaang da'yietv mingh taux 11 gorngv taux zingh nyeic. Singx Lingh nyei zingh nyeic. Liuz, mbuo daaih youc longc deix Ging-Sou liuz gan jienv mingh oc. Okay? Singx Lingh nyei zingh nyeic, janx gorngv unity and purpose of spiritual gifts. Singx Lingh nyei zingh nyeic benx haaix nyungc dongh diuc hnyouv nyei jauv. Weic zuqc mbuo taux jienv ginv gong-mienh oc, norm hlaax, laengz zingh meih mbuo maaih buonc an jienv meih nyei mbuox bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh longc ginv duqv daaih yaac a'hneiv, dongh meih mbuo zorqv mbuox cuotv gengh haiz bun hnyouv dingc aqv. Oc, mv gaengh hnangv zungv cuotv camv haic aqv. Mv baac mv benx hnyouv lorqc. Tin-Hungh ganh manc-manc mbenc, zorng mbenc mbuo nyei ziangh maengc oc. So mbuo ganh hnamv mangc gaax zoux jienv nyei, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc hitv kuonx nyei oc, kouv nyei. Mbuo maaih nyei zingh nyeic hnoi mbuo mangc taux mangc gaax, maaih daaih zoux haaix nyungc oc, weic haaix diuc. So Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang da'yietv mingh taux 11. Ndaangc mbuo doqc nor, yie gorngv taux diqv dien weic haaix diuc Baulo fiev naaiv zeiv fienx bun Ko^lin^to jiu-baang oc. Weic taux Ko^lin^to jiu-baang, ninh mbuo maaih la'nyauv, ninh mbuo maaih mv bieqc hnyouv caux maiv mengh baeqc taux Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Mv daan naaic mv baac caux ndau wuov maiv zeiz Singx Lingh nyei oc. Mbuo hiuv duqv gorngv wuov zanc ninh mbuo gorngv taux, ninh fiev taux gorngv wuov zanc Ko^lin^to jiu-baang mv baac maiv zeiz zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo mv baac zaangc mienv fai oc, hieh goiv. So maaih deix mienh sienx Yesu nyei mienh, okay, yiem Ko^lin^to jiu-baang, ninh mbuo duqv zipv zingh nyeic daaih ninh mbuo haaix nor zoux? Oc, nzengc-nzengc wuov zanc ninh mbuo zipv zingh nyeic naaic, mbuo gorngv taux yietc nyungc zingh nyeic maah, oc, maaih camv nyei lorqc, mv baac haih gorngv ganh nyungc waac wuov, janx gorngv speaking of tongues, oc, haih gorngv ganh nyungc waac. Ninh mbuo dorh daaih longc hnangv nor. Ninh mbuo duqv zipv daaih liuz, ninh mbuo maaih lingc maaih qaqv, ninh mbuo gorngv ganh nyungc waac. Ninh mbuo zungv maiv zuqc hoqc, weic zuqc Singx Lingh bun ninh mbuo daaih, zeiz nyei oc. Meih gorngv ganh nyungc waac zanc mbuo haiz nyei fai, maaih nyei fai? Dangh mbuo mangc gaax, mangc muonc deix oc. So ninh mbuo duqv zipv daaih gorngv ganh nyungc waac, mv baac mv zuqc mingh zuotc. Hnangv ih zanc mbuo gorngv ganh nyungc waac nor, mbuo zuqc zuotc zeiz oc. So hnangv nor nor yie mv ziux naaiv, mbuo zuqc mangc jienv deix yie oc. Weic zuqc yie ziux jienv wuov nor, mbuo kungx mangc wuov, mbuo mv mangc yie fai, mv muangx fai oc. M'zing mangc norm muangx. So ninh mbuo duqv daaih naaic aqv, maiv zeiz longc weic fu-sux ceix jiu-baang. Ninh mbuo duqv daaih weic longc zoux mengh dauh. O, yie haih gorngv ganh nyungc waac, lormx-lorngv nyei souv jienv oc, mienh camv mbu'ndongx. Gorngv daaih maiv maaih dauh hiuv, maiv maaih dauh faan. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo duqv daaih, ninh mbuo daaih longc dorngc mingh. Oc, naaiv norm nyungc zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac. So ninh mbuo ganh ceix ninh mbuo ganh oix longc mengh dauh yiem mienh camv mbu'ndongx. Nor maaih deix sienx Yesu mienh mv bieqc hnyouv taux, ei, nyei zingh nyeic mv ndongc meih nyei zingh nyeic, meih nyei zingh nyeic meih gorngv cuotv daaih naaic gengh se orqc, maiv dauh hiuv mv baac ninh mbuo ceng ninh mbuo bouh ninh mbuo ganh ni, zoux ninh mbuo zatv ganh dauh njiec. Hnangv nor se Baulo fin-saeng haiz liuz, ninh se fiev zeiv fienx oix porv mengh taux Singx Lingh nyei zingh nyeic oc. So ninh porv mengh taux Singx Lingh nyei zingh nyeic, ninh porv mengh taux gorngv mbuo longc naaic zingh nyeic naaic maiv horpc, maiv ceix haaix dauh. Ok, mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang da'yietv mingh taux 11, oc, ndaauv nyei mv baac lomh nzoih oc. Zuangx gorx-youz aah! Yie oix meih mbuo mengh baeqc Singx Lingh ceix bun nyei zingh nyeic. Meih mbuo hiuv duqv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh sienx Yesu wuov zanc, meih mbuo zuqc camv nyungc nduov meih mbuo mingh baaix maiv haih gorngv waac nyei miuc-fangx. Da'faam, weic naaiv yie oix meih mbuo hiuv duqv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh maiv haih gorngv bun Yesu zuqc zioux aqv. Fih hnangv nyei, cuotv liuz Singx Lingh dorh nyei mienh maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Da'feix, Singx Lingh ceix bun nyei zingh nyeic maaih camv nyungc, mv baac Singx Lingh se nduqc dauh hnangv. Da'hmz, maaih camv nyungc za'eix fu-sux, mv baac se fu-sux nduqc dauh Ziouv hnangv. Da'luoqc, maaih camv nyungc gong zoux, mv baac bun zuangx mienh maaih banh zeic gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei se nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Da'cietv, dauh dauh mienh duqv yietc nyungc bun cing Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv weic tengx zuangx mienh duqv longx. Da'betv, Singx Lingh bun dauh mienh haih gorngv cong-mengh nyei waac, aengx bun ganh dauh haih gorngv guai qauv nyei waac, yaac dongh nduqc dauh Singx Lingh bun. Da'juov, dongh naaiv dauh Singx Lingh yaac bun dauh maaih sienx fim, yaac bun ganh dauh maaih banh zeic zorc baengc. Da'ziepc, aengx bun dauh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, aengx bun dauh haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac bun dauh haih samx duqv cuotv haaix nyungc yiem Singx Lingh daaih, haaix nyungc yiem mienv daaih. Singx Lingh bun daaih, bun dauh haih gorngv ganh nyungc waac, aengx bun dauh haih faan wuov deix waac. 11, naaiv deix yietc zungv yiem wuov dauh nduqc dauh Singx Lingh daaih. Singx Lingh yaac ei ninh ganh nyei za'eix dingc haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic. Ok, mbuo daux gaux. Ceng yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Die. Ziouv aac, dor-ziec meih nyei en oc. Ih hnoi tov Ziouv ganh porv mengh deix Ging-Sou. Yie se benx yietc dauh zuiz-mienh. Yie se benx yietc dauh dongh maiv puix, maiv ziqc zinh. Mv baac yiem meih nza'hmien weic meih nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc nyei bun nziaamv, duqv nzaaux yie nyei zuiz, duqv tengx yie ndaam nyei zuiz, bun cing gorngv yiem meih nza'hmien yie puix duqv. Mv zeiz gorngv weic yie ganh nyei za'eix fai cong-mengh fai banh zeic, weic zuqc yie maiv maaih. Hnangv nor yie tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem yie nyei hnyouv, yiem yie mbuo muangx nyei mienh nyei hnyouv, koi yie mbuo hnyouv gaengh, yie mbuo nyei hnamv nyei jauv nyungc-nyungc. Ziouv aac, yie mbuo bun an meih nza'hmien, tov Ziouv ganh zipv, mv dungx bun Saadaan daaih nzaeng zuqc yie mbuo nyei ziangh hoc, dongh Ziouv bun daaih jaaix haic nyei ziangh hoc. Tov Singx Lingh ganh dorh, tov Ziouv ganh zipv taaih ih hnoi, ih hnoi nyei doz, ih hnoi nyei Ging-Sou, nyungc-nyungc yie juix bun Ziouv dorh oc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo doqc lunx nzunc. Yie seix mangc gaax hnangv nor porv mengh duqv bieqc hnyouv oc. Tov Singx Lingh ganh koi mbuo nyei hnyouv oc. Ok, maaih camv nyungc nyei lorqc. Biaa nyungc. Orqc, mbuo ih hnoi zuqc hoqc taux, mv baac siepv nyei nyungc-nyungc nangv nyei. Da'yietv se gorngv taux Ko^lin^to jiu-baang orqc, maiv bieqc hnyouv taux Singx Lingh bun nyei zingh nyeic mv fai mienv guv guaix nyei nduov ninh mbuo nyei jauv orqc. Zoux haaix nor mbuo mangc da'yietv yiemc caux da'nyeic yiemc ndaangc orqc. So, First Corinthians, if you have your Bible, sister, you can open to it, okay? Maaih dauh muoz orqc. So mbuo mangc da'yietv da'nyeic yiemc hnangv nor gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Yie oix meih mbuo mengh baeqc Singx Lingh ceix bun nyei zingh nyeic. Meih mbuo hiuv duqv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh sienx Yesu wuov zanc, meih mbuo zuqc camv nyungc nduov. Meih mbuo mingh baaix maiv haih gorngv waac nyei miuc-fangx. Mbuo mv deix wuov zanc sienx haaix nyungc, zaangc haaix nyungc? Orqc, yie se cuotv seix yiem domh mienh zungv guangc zaangc mienv nyei aqv. So mv nangc hiuv, mv baac mbuo gox deix baan mbuo hiuv nyei. Orqc, wuov zanc mbuo daaih yiem mbuo ong-taaix-ngaeqv, mbuo ong-doic jiex daaih, zaangc nyei orqc. So, Ko^lin^to jiu-baang mv nangc bieqc hnyouv taux naaic. Baulo porv mengh weic zuqc wuov zanc ninh mbuo yaac buoqc zaangc orqc. Ninh gorngv nduov nyei jauv, muangx mienh nduov, muangx mienv nduov, muangx ga'hlen mienh orqc, nduov ninh mbuo mingh buoqc zaangc, maiv maaih haih gorngv waac orqc, buoqc zaangc ga'naaiv daic orqc, dongh ninh mbuo ganh ceix daaih. Mv baac wuov zanc yaac dongh mv deix hieh goiv mienv orqc, haih bun ganh dauh haih gorngv cuotv, haih maaih banh zeic, haih maaih qaqv zoux cuotv daaih. So hnangv nor ninh mbuo maiv bieqc hnyouv weic zuqc Singx Lingh bun nyei qaqv hnangv nor, yaac mienv nyei qaqv yaac buatc deix yaac maaih orqc. Ninh mbuo haiz hnamv maiv tong, ganh nyungc haic bun ninh mbuo. Hnangv nor ninh mbuo maaih deix yaac, mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienv gorngx, mbuo buatc jiex nyei orqc. Maaih deix maaih mienv gorngx jienv gengh. Yie jangx zuqc wuov zanc yiem hmuangv doic wuic buov wangc nyei dauh siang-dorn orqc, mbuo haaix dauh mingh jangx duqv fai norm hnyangx naaic, ninh yiem wuov orqc, nziex ninh mv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu mv bei buatc yiem wuov orqc, ninh king njiec ndau mingh orqc, mienh tengx ninh daux gaux. So mbuo buatc taux naaic m'dauh orqc, maaih camv nyei lorqc mbuo hiuv nyei. Mv baac se Ko^lin^to jiu-baang caux mbuo nyei jiu-baang ih zanc yie mbuox mbuo maiv dungx bieqc hnyouv dorngx orqc. Singx Lingh bun nyei caux guv guaix mienv bun nyei fai mbuo muangx mienh gorngv nyei. So hnangv nor naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyei orqc, zanc mbuo mangc mv buatc maaih nyei mv deix sic naaiv. So ninh oix bun cing, bun jiu-baang hiuv duqv gorngv, haih hiuv duqv gorngv Singx Lingh bun nyei fai mienv nyei za'eix yiem i nyungc, ok, yiem i nyungc. Da'faam yiemc naaic ninh gorngv nyungc, weic naaiv yie oix meih mbuo hiuv duqv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh maiv haih gorngv bun Yesu zuqc zioux aqv. Bieqc hnyouv nyei, maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, mbuo mv haih gorngv Ziouv Yesu zuqc zioux. Ninh gorngv fih hnangv nyei, cuotv liuz Singx Lingh dorh nyei mienh maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Bieqc hnyouv nyei. Ok, porv mengh bun mbuo. Yiem Matv^taai Sou 12 zaang 22 mingh taux 24, mbuo jangx duqv mv diuh gouv nor, maaih deix mienh dorh yietc dauh mienh daaih orqc, m'zing maengh caux jienv mv haih gorngv waac, weic zuqc mienv muoqv. Dorh daaih bun Ziouv Yesu. Ziouv Yesu haaix nor zoux? Ninh maaih lingc, ninh maaih qaqv yiem Tin-Hungh daaih. Ninh zorc longx dauh mienh haih gorngv waac, yaac m'zing yaac mangc duqv buatc. Maaih mienh camv nyei gorngv, O, dauh gengh peix fuc haic naaic, Ndaawitv nyei hungh nyei zeiv-fun fai? Mv baac Fi^li^si Mienh hnangv nor gorngv. Mbuo jangx duqv mbuo doqc nor, mbuo doqc nor koi mangc Fi^li^si Mienh gorngv hnangv nor. Fi^li^si Mienh haiz naaiv deix sic ninh mbuo gorngv, Naaiv laanh mienh haih zunc mienv cuotv se laaix ninh longc mienv nyei hungh, Saadaan, nyei lingc zunc hnangv. Mbuo hnamv daaih deix Fi^li^si Mienh, weic zuqc Fi^li^si Mienh naaic, Yiutai Mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo gan leiz-latc longx haic. Mose leiz-latc njiec daaih ninh mbuo gan ei nzengc, ninh mbuo dunh yunh nzoih. Mv baac ninh mbuo zien-zien sienx Yesu nyei fai? Ninh mbuo maaih zien-zien maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei fai? Mv maaih orqc. A'jang wuov, hnangv maaih nyei nor mv haih gorngv naaic. So mv deix naaiv longc mienv nyei qaqv orqc. Gorngv Ziouv Yesu naaic longc mienv nyei qaqv zunc cuotv hnangv, Saadaan hnangv cuotv naaic mv zeiz. So bun mbuo ganh samx mangc oc, mienh muoz-doic. Yiem gitv lungh ndiev, yiem jiu-baang yaac maaih mv deix sic cuotv nyei oc. Maaih deix gorngv ninh mbuo haih maaih domh qaqv zorc mienh nyei baengc, maaih daaih lorz nyei maah. Wuov zanc nor loz buatc yiem TV wuov daaih taux faaux daaih ninh fongv king huaang mingh longx mingh loh. Zueiz jienv wuov wheelchair daaih taux oc, souv jiez sin daaih nor longx mi'aqv, tiux jienv cuotv mi'aqv. Mbuo gorngv maaih zien nyei fai mv maaih? Mbungv longx oc, mienh muoz-doic. So oix zuqc bieqc hnyouv taux Singx Lingh nyei bun nyei zingh nyeic caux mienv nyei, mienv yaac maaih qaqv maaih lingc. So da'yietv se gorngv taux naaiv, mv deix mienh naaiv orqc, Fi^li^si Mienh, Ziouv Yesu heuc ninh mbuo haaix nyungc mienh? Yiem Matv^taai 12 zaang 34, Ziouv Yesu gorngv deix mienh naaiv naang-doqc. Wow, gengh taux hnyouv nzengc. Ninh mbuo naaic hiuv duqv leiz longx gauh-daic nyei mienh orqc. Hiuv duqv Ging-Sou longx, leiz-latc ninh mbuo gan duqv longx, mv baac ninh mbuo paaiv nyei mangc ganh dauh naaic gengh faix aiv haic. So mbuo zuqc mbungh longx, zuqc samx duqv cuotv. Ninh, Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo naaic ndui naang-doqc nyei buonv aah! Meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Zeiz nyei orqc, ninh mbuo naaic naang-doqc hnyouv waaic nyei mienh se daaih maiv haih gorngv kuv waac weic zuqc ninh mbuo mv maaih Singx Lingh dorh ninh mbuo. Mv daan naaic, mv deix mienh, Fi^li^si Mienh, Ziouv Yesu gorngv nyei yiem Yo^han Sou ninh gorngv, mienv nyei hungh nyei zeiv-fun. Mbuo laaic duqv yie la'guaih gorngv nor, mbuo mangc oc. Yo^han Sou 8 zaang 44, Matv^taai 22 zaang 34. Ok, Ziouv Yesu ganh gorngv naaiv deix mienh. So mbuo zuqc haih samx duqv cuotv yiem jiu-baang. Da'nyeic nyungc zeiv, bun Singx Lingh dorh nyei mienh hnangv nor haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Haaix dauh haih gorngv duqv cuotv bun Singx Lingh dorh nyei mienh? Yesu zoux Ziouv, Yesu maaih qaqv, Yesu daic weic yie. Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv mv zeiz Singx Lingh dorh nyei mienh haaix dauh haih gorngv duqv cuotv. Nyungc zeiv yiem wuov Matv^taai Sou 16 zaang 13 mingh taux 17, Yesu mingh Si^saa^li^yaa Fi^lipv^poi Zingh. Yesu naaic ninh nyei sai-gorx, Mienh gorngv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, dongh haaix dauh? Maaih deix gorngv tengx mienh jiex wuom nyei leiz, Yo^han. Maaih deix gorngv E^li^yaa, Ye^le^mi fai yietc dauh douc waac mienh. Ok, mienh camv nyei yiem wuov oc. Ninh naaic, mienh hnangv nor gorngv. So ninh aengx naaic nzunc, Ziouv Yesu naaic, Meih mbuo ni? Nor ninh naaic ninh sai-gorx mbuo, Meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Haaix dauh dau? Simon Bide dau, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh hnoi haih gorngv naaiv. Ziouv Yesu gorngv, Yesu dau, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih gengh orn-lorqc aqv. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih, se yie nyei tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv hnangv. Orqc, mv zeiz naaic haaix dauh haih gorngv duqv cuotv, haaix dauh haih nyiemc Ziouv Yesu zoux Ziouv, haaix dauh haih, mv zeiz Singx Lingh dorh naaic, haaix dauh haih gorngv Ziouv Yesu naaic daic weic mbuo. Orqc, mv deix naaiv mbuo zuqc samx oc, mienh muoz-doic. Mbuo sienx Ziouv Yesu daaih orqc, mv deix mienh naaiv, mbuo mv deix se sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo haih samx duqv cuotv, mbuo sienx liuz mbuo haih samx duqv cuotv gorngv waaic nyei fai Singx Lingh nyei. Mv dungx bun mienh nduov, mv dungx bun mienh nduov hnangv wuov zanc mbuo maiv gaengh sienx nor, bun mienh nduov mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Maaih deix gorngv, Maiv dungx nyanc jai nyei ndaatv oc, ndaatv ngaengc, mv muangx waac. Mv dungx nyanc jai nyiuv oc, fiev nzaangc maiv nzueic. Deix naaiv se mbuo gorngv taux, baac se mbuo gorngv taux Singx Lingh caux maiv zeiz Singx Lingh nyei, bun mbuo haih hiuv duqv. So mbuo maiv dungx bun mienh nduov. Yiem jiu-baang fai mienh gorngv taux gorngv, Hei, yie maaih lingc maaih qaqv haih zorc meih baengc daaih lorz yie maah! Mv fai ninh mbuo haih gorngv ganh nyungc waac, mv baac mv maaih haaix dauh faan. Haaix yie jiex naaiv guaih gorngv lormh-lormh naaic, maiv haaix dauh faan naaic mbuo haih hiuv, mbuo zuqc mbungh longx. Sienx fim naaic mv longc jienv. Meih sienx liuz meih zoux haaix nyungc yaac duqv. Yiem meih nyei maengc mv zuqc guangc, mv zuqc tov zuiz, mv zuqc nyiemc zuiz. Haiz nyei, maaih nyei. Mv fai dongh wuov ninh mbuo gorngv, Hei, njang hnoi Ziouv Yesu nzuonx nor mbuo zuqc mbenc oc. Wuov zanc yie gorngv jiex nyei oc, maaih i buo laanh janx wuov gorngv taux norm hnoi naaiv Ziouv Yesu nzuonx loh, meih mbuo zuqc hnangv nor zoux haaix nyungc yaac baac, gu'nguaaic lungh maaih cingx daaih njiec daaih dorh mbuo. Zuqc mbungh longx, samx longx. Mv fai ninh mbuo gorngv, Hei, Ziouv Yesu naaic mv maaih lingc guangc zuiz. Yiem haaix daaih naaic? Mv fai ninh mbuo njaaux taux, duqv njoux naaic mbuo zuqc zornc, zuqc maaih banh zeic, zuqc ei mbuo ganh nyei banh zeic fai zuqc zornc. Work for salvation. Zoux kuv za'eix fai kuv sic mbungh longx. Bieqc hnyouv nyei oc. I nyungc mbuo taux jiu-baang nzunc naaiv, bieqc da'feix mingh taux da'luoqc. Singx Lingh nyei zingh nyeic maaih camv nyungc, mv daan yietc nyungc. So yiem mv kang nor yie oix mbuox mbuo mangc taux, yaac muangx taux gorngv yiem da'feix mingh taux da'luoqc naaic, Baulo gorngv taux Singx Lingh bun nyei zingh nyeic maaih camv nyei, mv zeiz yietc nyungc. Gorngv taux, ninh gorngv taux Singx Lingh, gorngv taux Ziouv Yesu Giduc, ninh yaac gorngv taux Tin-Hungh, buo dauh benx yietc dauh dongh mbuo sienx nyei oc. So ninh gorngv naaiv se mbuox mbuo wuov zanc Ko^lin^to jiu-baang laaic duqv gorngv, ei, gorngv camv nyungc waac naaic nduqc nyungc zingh nyeic yiem fu-sux Tin-Hungh hnangv, maiv zeiz. Ninh gorngv naaic maaih camv nyei lorqc. Maaih camv nyei. Haaix dauh bun oc? Waac naaic, who provides the gift? Mbuo hiuv gorngv Singx Lingh bun. Singx Lingh bun nyei zingh nyeic, mbuo doqc da'feix. Singx Lingh ceix bun nyei zingh nyeic maaih camv nyungc, mv baac Singx Lingh se nduqc dauh hnangv. Singx Lingh bun nyei zingh nyeic se camv nyungc, mv baac Singx Lingh naaic nduqc dauh. Ninh bun camv nyungc, zingh nyeic. A'jang gorngv taux zingh nyeic naaic mbuo maaiz mv duqv. Christmas coming up. Mbuo nzengc bun zingh nyeic. Mbuo bun zingh nyeic weic zuqc mbuo hnamv ganh dauh, mbuo baeqc baeqc bun. Singx Lingh bun nyei zingh nyeic yaac baeqc baeqc bun. Mv zeiz mbuo zornc fai mbuo bietv haih duqv. Naaiv se mv zeiz njoux en, mv baac naaiv zingh nyeic bun mbuo daaih longc fu-sux dangh mbuo aengx mangc gauh muonc deix naaic. Ziangx jienv oc, Singx Lingh bun nyei zingh nyeic mbuo bietv mv duqv, mbuo ganh yaac lorz mv duqv, se gorngv zoux hnyouv kuv sic haih duqv oc. Hnangv nor, Baulo porv mengh bun ninh mbuo gorngv, hei, mv zeiz nduqc nyungc zingh nyeic hnangv nyei, maaih camv nyungc nyei da'faanh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc haaix nyungc oc. Ninh porv mengh yiem da'8 yiemc mingh taux da'10 yiemc gorngv taux Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Yie mv gorngv muonc naaiv weic zuqc gorngv muonc naaiv ganh norm zunh doz oc. Naaiv yie doqc jienv mingh hnangv, maaih nduoh nyungc yiem da'8 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Singx Lingh bun nyei zingh nyeic, haih gorngv cong-mengh nyei waac, wisdom, haih gorngv guaih qauv nyei waac, knowledge, maaih sienx fim, faith. Nyungc sienx fim naaiv mv zeiz sienx fim duqv njoux, mv baac sienx fim gorngv mbuo haih daux gaux longc sienx fim wuov, mbuo gorngv tov Ziouv nor suiv norm mbong wuov nyungc sienx fim oc. Da'hmz, da'feix, maaih banh zeic zorc baengc, healing. Mv deix naaiv zingh nyeic Singx Lingh bun oc. Da'luoqc, da'hmz, zoux mbuoqc horngh nyei sic, miracles. Da'luoqc, haih douc Tin-Hungh nyei waac, prophecy. Da'cietv, haih samx duqv cuotv haaix nyungc yiem Singx Lingh daaih, haaix nyungc yiem mienv daaih, discernment of spirits. Mbuo zuqc samx duqv cuotv. Da'betv nyungc, haih gorngv ganh nyungc waac, speaking in tongues. Jangx mbuo gorngv taux Ko^lin^to jiu-baang wuov oc, ninh mbuo dorh daaih ceng wuov maaih deix duqv loz weic ninh mbuo ganh. Da'juov nyungc, haih faan wuov deix waac, interpretation of tongues. Maaih mienh haih gorngv ziex nyungc waac, zuqc maaih dauh haih faan. Naaiv mv zeiz gorngv dongh mv deix Singx Lingh bun nyei hnangv, maaih camv nyungc nyei oc. Naaiv se diqv dien oc, ndo wuov Baulo longc bun njiec taux mbuo. Mbuo mangc ganh nyungc Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Yiem Lomaa Sou 12 zaang da'6 mingh taux da'8. Hnangv yie gorngv nor, yie mv haih gorngv muonc deix zingh nyeic aqv. Gorngv muonc zingh nyeic nor, mbuo aengx zuqc aengx longc ganh norm zunh doz oc. Naaiv se yie porv mengh diqv dien taux naaiv. Aengx maaih ganh nyungc zingh nyeic Singx Lingh ceix bun yiem Lomaa Sou 12 zaang da'6 mingh taux da'8. Mbuo dauh dauh ei Tin-Hungh nyei en. Ei Tin-Hungh nyei en, jangx wuov oc, zingh nyeic ei Tin-Hungh nyei en. Duqv zingh nyeic mv baac gorqv-mienh nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Zeiz nyei oc, maiv fih hnangv, jangx mbuo doqc naaic. Gorqv-mienh duqv haaix nyungc zingh nyeic ziouc oix zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic aqv. Mbuo duqv daaih haaix nor zoux? Mbuo duqv daaih mbuo oix zuqc longc. Mv zeiz duqv daaih liuz mbuo za'naaic gem jienv oc. Mv nyungc, yiem Lomaa Sou naaiv, mv nyungc zingh nyeic haaix nyungc? Mv deix zingh nyeic nor, ih zanc mbuo gauh buatc oc. Jiex daaih wuov deix zingh nyeic nor nzengc, loz-hnoi liuz mbuo gengh wuov, Baulo mbuo, Yesu sai-gorx mbuo za'gengh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc Ziouv Yesu Tin-Hungh bun lingc ninh mbuo nyei oc. Yiem Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh ninh mbuo haih zorc baengc, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic deix zungv. Mv baac ginv lungh ndiev naaiv mv nangc maaih oc. Mv baac dongh mv deix naaiv yiem Lomaa nor maaih gauh camv. Da'yietv, duqv zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac, prophecy. Ih zanc nor nziex mv nangc maaih mv bei oc. Weic zuqc mbuo zuqc haaix dauh haih douc prophesy, haaix dauh haih douc Tin-Hungh nyei waac gorngv hoz nqaang haaix nor haaix nor nor mbuo zuqc mbungh nyei oc. Duqv zingh nyeic fu-sux maaih nyei oc. Ih zanc yie mbuo jiu-baang yie haaix ndau mbuo duqv zingh nyeic fu-sux. Duqv zingh nyeic njaaux mienh, teaching. Duqv zingh nyeic kuinx mienh, encouraging. Duqv zingh nyeic cuotv fim tengx mienh, giving. Oc, maaih deix gengh hnyouv jangv haic, maaih zingh nyeic fongc horc zinh nyaanh weic jiu-baang nyei gong. Duqv zingh nyeic douc, dorh jiu-baang, leadership, maaih nyei oc. Duqv zingh nyeic zoux longx bun mienh, kindness. Maaih deix gengh maaih hnyouv korv-lienh taux mienh, maaih hnyouv nzie mienh oc. Mienh ndortv naanc ninh mbuo za'gengh dorh jienv ga'naaiv mingh, dorh jienv ninh mbuo ziangh hoc mingh oc. Hnangv nor, mv deix se aengx ca'lengc zingh nyeic. Mv daan naaiv mv baac maaih camv nyei lorqc. Mv baac yie gorngv deix hnangv nor hnangv. 11 yiemc naaic, naaiv deix yietc zungv yiem wuov dauh nduqc dauh Singx Lingh daaih. Yiem nduqc dauh Singx Lingh ceix bun hnangv. Cuotv liuz naaic, mv maaih ganh dauh aqv. Singx Lingh yaac ei ninh ganh nyei za'eix dingc haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic. Singx Lingh ganh dingc, weic zuqc Singx Lingh hiuv duqv meih nyei banh zeic, hiuv duqv nyei banh zeic. Ninh hiuv duqv meih qaqv ndongc haaix. So hnangv nor ninh mangc daaih, ninh ceix bun meih. Meih duqv daaih, hnangv nor gorngv, oix zuqc dorh daaih longc weic fu-sux aqv. So Singx Lingh gunv nzengc, goux nzengc wuov deix zingh nyeic. Mbuo mv haih gorngv, Hei, yie oix longc norm zingh nyeic caux wuov dauh fih hnangv, weic zuqc mbuo ganh mv haih. Hnangv dauh dauh gorngv, Hei, yie mbu'zorng, dauh dauh gorngv mbu'zorng naaic wuov deix nzuih ndiev m'zing ni, hnangv nor zoux maaih hnyouv, maaih hnyouv haih tengx duqv oc. Dauh gorngv, Yie oix hnangv kaeqv caux jiem yaanh naaiv nyanc wuov guitar hnangv. Haaix dauh yaac, kaeqv caux wuov jiem hinv oc, kaeqv jiem yaanh dongh wuov dauh ni oc. Nzengc nyei jienv naaic yie za'gengh caux oc, jiem yaanh caux jiem hinv. Ok, yie oix paaiv guitar hnangv, diuh nyuoqc mv zoux, daaih mbuo haiz guitar ngorc ngorc hnangv, mv maaih diuh nyuoqc aqv. Mbuo mv haih gorngv tov gorngv yie longc nyungc zingh nyeic oc, weic zuqc ei Singx Lingh ninh ganh bun. Ok, so ninh ganh bun camv nyungc zingh nyeic mv zeiz nyungc, weic zuqc mbuo yietc zungv naaiv mborqv la'nzox hnangv nor, haaix dauh kuh muangx laaih oc. Yietc zungv paaiv guitar fai mbuo zuqc yietc dauh maaih gu'mienh nyei zingh nyeic yiem jiu-baang. Ok, Singx Lingh bun daaih. Ok, da'yietv mbuo gorngv Singx Lingh oc. Yiem da'hmz yiemc, maaih Singx Lingh bun nyei, mbuo longc Singx Lingh fu-sux haaix dauh? Yiem da'hmz yiemc, maaih camv nyungc za'eix fu-sux mv baac se fu-sux nduqc dauh Ziouv, Yesu Giduc hnangv. So Singx Lingh bun nyei zingh nyeic taux meih mbuo nyei maengc, meih mbuo dorh daaih zoux haaix nyungc? Dorh daaih dapv jienv huaav closet nor, dorh daaih fu-sux, mbuo fu-sux Ziouv Yesu Giduc, Singx Lingh Ziouv Yesu Giduc. Baulo gorngv taux naaic, ninh oix bun mbuo wuov norm jiu-baang yaac bun mbuo jiu-baang mbuo maaih camv nyungc yiem mbuo ganh nyei jiu-baang fu-sux zeiz nyei fai? Camv nyungc gong mbuo fu-sux. Hnangv yietc dauh mienh ganh zoux hnangv haih zoux duqv nzengc oc. Hnangv maaih deix naaiv zanc jiu-baang mienh gox borngz bieqc mienh oc, zoux camv nyungc nyei. Wuov mbuo mangc taux mbuo nyei gong muonc yiem jiu-baang mv baac maaih deix zungv maiv maaih mbuox wuov. Tov mbuo ganh zaah hnamv taux naaic. Yiem mbuo jiu-baang mbuo maaih mv deix gong oix zuqc zoux. Maaih njaaux mienh, zeiz nyei fai? Njaaux Sunday school, maaih zunh doz. Mbuo maaih dorh leiz-baaix, dorh nzung, maaih patv daanh baah mborqv leiz-nzox. Mbuo maaih zinh goux, oix zuqc maaih kang gong yaac mv gaengh maaih haaix dauh. Mbuo maaih youth and children ministry, dorh mienh lunx mienh, dorh fu'jueiv. Mienh lunx mienh se laengz zingh Tin-Hungh ih zanc maaih Chris caux jienv Pam oc tengx mbuo dorh. Mienh fu'jueiv se laengz zingh meih mbuo m'sieqv dorn yaac tiuv jienv deix. So mv deix naaiv mbuo maaih yiem jiu-baang mbuo zungv mv maaih mienh zoux mv deix gong nyei. Mbuo zuqc hnamv taux naaic. Mv daan naaic mbuo siou fongc horc oc, boh dieh boh dangx, ziex nyungc, saauv mienh, ziux nzung, zoux program, sound control, korv mienh. Yiem mbuo jiu-baang zungv maaih ziex nyungc, mv baac maaih deix naaic zungv mv maaih mienh zoux mv deix gong. Nyungc mv maaih mienh zoux mv deix gong naaic haaix dauh zoux? Yietc dauh mienh ganh zoux biei biaa nyungc gong, mangc daaih ninh mbuo mv kouv fai? Janx gorngv burn out. Burn out naaic haaix nyungc? Zoux gau ninh puotv buoz-zaux yietc nyungc mv zoux aqv. Hnangv nor naaiv mbuo jiu-baang naaic, hnangv ninh mbuo deix puotv buoz-zaux hnangv nor zoux mbuo. Mbuo daaih taux daaih hnangv nor, haaix dauh zunh doz hnoi, haaix dauh njaaux Ging-Sou horc, haaix dauh dorh leiz-baaix se binc. Tov mbuo hnamv taux naaic oc, mienh muoz-doic mbuo, Ging-Sou mbuox mbuo, dauh dauh duqv zingh nyeic, dauh dauh duqv. Lomaa 12:11, maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Mbuo hiuv duqv gorngv jiex mbuo baaux nzung, Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih weic yie. Ninh liouc ninh bun nziaamv, ninh nyei jaaix haic nyei oc, njiec daaih, ninh nyei weic ndongc naaic longx, ndongc naaic nyei njang-laangc ninh ziangh siev njiec daaih weic mbuo dauh dauh. Mbuo siangx mv oix siev yietc nyungc weic ninh fai? Maiv dungx lueic. Ko^lo^si 3 zaang 23 yiemc, maiv gunv zoux haaix nyungc oix zuqc buangv hnyouv zoux, hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Mbuo daaih naaiv mv zeiz weic ganh dauh. Mv zeiz a'ndorm mbuo gorngv taux mbuo daaih naaiv mv zeiz gorngv zuov jienv mienh daaih, hei, meih longx sai lauh mv buatc nie, njiec bun mbuo hnangv fin-saeng loc gorngv wuov oc. Mbuo daaih weic mbuo fu-sux Tin-Hungh, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong, fu-sux yiem haaix kang, buangv hnyouv buangv eix nyei zoux. Zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mbuo baamh mienh. Hnangv nor sai Tin-Hungh ceix fuqv. Zeiz lorqc, mbuo baamh mienh kouv daaih mbuo la'ngopv lorqc. Weic zuqc mbuo maaih jienv gong naaic, meih nyei gong maaih jienv naaic, meih mv zoux naaic, ndortv zuqc haaix dauh? Ganh dauh zuqc zoux meih nyei gong. Ganh dauh zuqc zoux fu-sux. Mbuo haiz zueiz jienv, haiz buangv hnyouv nyei fai? Tov zuiz oc, naaiv Gorngv daaih haaix jangx seix deix oc. Weic zuqc ndau wuov mbuo mienh zoux nyei gong naaic maaih deix kouv aqv oc, zoux camv nyungc. Camv nyungc Singx Lingh bun nyei. Mbuo dorh daaih longc fu-sux Ziouv Yesu oc, mbuo nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Maaih deix gorngv zoux camv deix duqv camv deix zeiz nyei lorqc. Mv baac kouv nyei nyei, mbuo baamh mienh aqv oc, haaix dauh gorngv mv kouv? Zungv siangx nyiemv wuov zanc yie mbuox mbuo naaiv gengh zien gouv oc. Wuov zanc kuv jang Tin-Hungh longc yie oc, fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, oix zuqc goux mienh lunx mienh oc, oix zuqc dorh nzung. Maaih camv nyungc nyei, ninh mbuo aengx heuc yie tengx dorh wuov mienh lunx wuov oc, domh zuangx nyei mienh lunx wuov. Yietc nyungc ziex nyungc mbuo haih zoux maiv duqv, mv baac haiz mv oix gorngv no oc, mv oix gorngv maiv zoux, Ziouv, yie maiv zoux. Yie ganh zoux gorx wuov camv nyungc daaih, haiz ndau wuov kuonx hnyouv gorx, caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac, yiem yie ganh nyei gen wuov zanc nyei huaav loz-biauv wuov, yie ganh nyei wuov daux gaux nyiemv. Fungc hnangv nor, Ziouv aac, yie haih zoux mv duqv nyei, ba'laqc hniev haic, ndaam maiv dongz oc. So mbuo mv oix bun haaix dauh hnangv naaic nor yiem mbuo jiu-baang. Mbuo jiu-baang faix nyei oc, horpc zuqc dauh dauh jorm hnyouv nyei, dongh diuc hnyouv nyei daaih fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maiv haih duqv mbuo ganh nyei jiu-baang weic haaix diuc, mbuo ganh nyei leiz-baaix dorngh weic haaix diuc. Mbuo mangc taux da'hlen jiu-baang oc, ninh mbuo duqv ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh, ninh mbuo maaih banh zeic, mienh dongh diuc hnyouv juangc jienv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh lorqc, mbuo mv maaih mbuo ganh nyei leiz-baaix dorngh, mv baac Janx bun mbuo oc. Mbuo nyei jiu-baang ndongc naaiv faix, ndongc naaiv zungv mbuo zuqc goux haaix nyungc yaac maiv mienh zoux gong naaic hnangv nor. Hnangv mbuo hnangv haih duqv mbuo ganh nyei leiz-baaix dorngh nor maah? Oix zuqc fioux nzengc, zuqc jauv biouv, oix zuqc fioux somx-taaix, zuqc zoux naaiv zoux wuov. Mbuo maiv gaengh haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mv kangx duqv leiz-baaix dorngh lorqc. Maaih deix gorngv, hei, mbuo ganh maaiz duqv niaa. Wow, mbuo ganh maaiz nor, mbuo zuqc cuotv fim tengx 10 gouv 1 gouv laengz nyei fai? Zoux nyei gong, Singx Lingh bun mbuo daaih fu-sux Ziouv, haaix dauh bungx qaqv mbuo oc? Yiem da'luoqc yiemc. Who empowers us to do our work? Maaih camv nyungc gong zoux, mv baac bun zuangx mienh maaih banh zeic gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei se nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Qaqv yiem haaix daaih? Yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv nor mbuo zoux naaic, gunv mbuo kouv nyei oc, mv baac mbuo zoux weic Ziouv Yesu Giduc, mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Mbuo yaac qiemx zuqc jiu-baang mienh orn hnyouv. Haaix zanc yaac la'ngopv deix gorngv nduov zoux bieiv naaic fungc hnangv nor, dongh naaic maiv yuonh oc, zoux sic fungc hnangv naaic nor. Qaqv haaix nor gorngv naaic, haaix nor orn duqv hnyouv oc. Orn duqv hnyouv lorqc, mienh muoz-doic, mbuo nzengc yaac waanc gauh ndaam camv hnangv oc, weic zuqc ninh benx dongh wuov haiz wuov dauh. Haaix zanc la'ngopv taux ninh gorngv mbuo jiu-baang zoux bieiv mienh naaic fungc hnangv haaix nor naaic, zoux deix mv leiz mv nqaiv naaic hnangv nor naaic, mv maaih orn hnyouv naaic, hnangv nor haih tengx duqv haaix dauh? Mbuo mv oix bun puotv buoz-zaux lorqc. Ih zanc naaiv yie mbuox meih mbuo oc, mbuo zoux naaic hnangv mbuo zoux weic baamh mienh, weic yie ganh nor, yie mbuo mv deix naaiv maaih daaih maiv haaix dauh zoux lorqc. Yie gorngv zien mbuox mbuo, yie retire yie haiz mv mingh saau oc lungh ndiev zoux hnyouv. Yie mbuo i hmuangv naaic zungv maiv maaih gong zoux aqv, zoux hnyouv yiem jienv naaiv weic naaiv jiu-baang zoux hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh zieqv duqv Tin-Hungh siev, meih mbuo yaac fih hnangv nyei lorqc. Weic zuqc mbuo mv haih guangc. Yie hnamv zuqc maaih ziex dauh retire daaih liuz mingh saau deic-bung lo haaix ndongc naaic njien-youh oc, mv hnamv taux jiu-baang nyei gong aqv. Yaac zoux hnyouv ga'naaiv, weic zuqc Tin-Hungh ginv, laengz jeiv nyei ginv bun zingh nyeic mbuo, mbuo zuqc longc aqv. Tin-Hungh bun qaqv mbuo, mbuo ganh nyei qaqv zoux maiv duqv. Hnangv nor mbuo sai zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Dauh dauh Giduc nyei mienh, mbuo maaih gong nor, mbuo mau nyei ziangh hoc laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx duqv camv nyei oc. Tengx duqv camv nyei fai? Orn laanh orn hnyouv naaic, tengx duqv camv nyei. So mbuo haih zoux duqv mingh deic mbuo nyei gong nyei jiu-baang naaic, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mv zeiz gorngv yie zoux duqv naaic, o, m'dauh naaic maaih cong-mengh, maaih hatc maaz, maaih, mv zeiz oc. Singx Lingh bun qaqv hnangv oc, Tin-Hungh bun qaqv hnangv oc, haih zoux duqv mingh naaic. Tin-Hungh nyei jiu-baang, maiv zeiz jiu-baang, mv zeiz yaac waanc yie fai Jiem Nyaanh fai Saeng-Fuqv. Tin-Hungh nyei jiu-baang se mbuo yietc zungv lomh nzoih goux, lomh nzoih ceix. Hnangv nor sai mbuo mv haih maaih ceng-hlo nyei jauv oc. Mv maaih haaix dauh nyei zingh nyeic gauh hlo jiex ganh dauh nyei. Dauh dauh nyei zingh nyeic, Singx Lingh bun daaih fih hnangv nzengc. Singx Lingh ganh zoux gong, Tin-Hungh ganh bun qaqv mbuo. E^fe^so 3 zaang 20 yiemc, Tin-Hungh ei ninh longc ninh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong. Mbuo mv buatc lorqc mv baac Tin-Hungh ei ninh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, zungv haih zoux gauh camv mbuo haih tov nyei fai hnamv duqv taux nyei. Zeiz nyei fai? Ziex nyungc naaic mbuo hnamv taux lorqc. Mv baac Tin-Hungh ganh longc ninh nyei domh qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo mv hiuv duqv mv meih baeqc nyei naaic, ninh zungv zoux ziangx nzengc, gauh camv jiex dongh mbuo hnamv duqv zaaic nyei. So hnangv nor, jiu-baang mbaang, Tin-Hungh nyei. Jiu-baang henv, Tin-Hungh nyei. Ok, haih zoux duqv mingh deic, haih hiaangx, Tin-Hungh nyei. Bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Maiv zeiz mbuo ganh. Mbuo mv haih ceng, mv haih zoux maux. Gorngv yie maaih norm banh zeic, yie haih dorh jiu-baang, haih dorh m'sieqv dorn guanh, haih hiaangx faaux, mv zeiz yietc dauh nyei banh zeic. Tin-Hungh bun qaqv. Haih dorh m'jangc dorn guanh, haih hiaangx haih henv, Tin-Hungh nyei qaqv. Haih dorh jiu-baang henv sienx fim wuonv, Tin-Hungh nyei qaqv. Weic zuqc Tin-Hungh dunh yunh nzoih. Ninh bun nyei naaic dunh yunh nzoih nzengc. Ninh hiuv duqv mbuo. Ninh hnamv mbuo. Ninh oix mbuo fu-sux ninh. Da'hmz, da'cietv yiemc wuov oc. Weic haaix diuc duqv daaih, jang mbuo gorngv mingh lorqc. Mv baac mangc da'cietv yiemc, the purpose of gifts, mbuo duqv daaih zoux haaix nyungc? Dauh dauh mienh duqv yietc nyungc. Dauh dauh mienh duqv yietc nyungc. Mv zeiz gorngv Singx Lingh bun naaic, dorngh naaic, yie mv bun meih lorqc, bun ganh dauh duqv. Naaiv Ging-Sou mv zeiz hnangv nor gorngv ni. Ninh mv zeiz gorngv nqemh, hemx haaix dauh fai nqenx cuotv haaix dauh. Dauh dauh mienh duqv yietc nyungc zingh nyeic. Mv baac muangx joux oc. Bun cing Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv. Mbuo zaah gaax mbuo ganh, hnangv mbuo mv duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic nor, nziex Singx Lingh mv caux mbuo yiem. Mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh lorqc, mv baac zien-zien sienx nyei. Bun cing Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv. Dauh dauh mienh duqv yietc nyungc. Weic tengx zuangx mienh duqv longx, maiv zeiz weic daanh mienh. Maiv zeiz weic gorngv ceng-hlo yie gauh duqv nyei naaic, zingh nyeic naaic gauh henv gauh longx meih nyei. Mv zeiz hnangv nor. Ko^lin^to jiu-baang maaih deix hnangv naaic nor maah. Loz sai mv bieqc hnyouv, loz caeqv nzaanx bun nqoi. Mv zeiz gorngv dongh diuc hnyouv ceix caeqv ninh mbuo jiu-baang. Weic zuqc maaih deix mienh duqv daaih naaic ninh mbuo zoux mengh dauh. Fangx mingh hnangv meih daux gaux mv king nor, hei, meih naaic mv maaih sienx fim, maiv lamh longc, mv maaih lingh, mv lingh. Wuov zanc haiz deix norm jiu-baang nor, mingh taux zoux leiz-baaix zorqv dang bungx daic nzengc, gorngv mingh qam mienh wuov. Haiz nyei oc. Huv, gamh nziex daaih. Camv maanc mienh muoz-doic, wuov duqv nyei zingh nyeic dauh dauh oc. Ging-Sou dauh dauh duqv oc. Meih duqv, yie duqv, zungv duqv. Hnangv mbuo mv duqv zingh nyeic nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei sienx fim, bun cing Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv fai mv yiem. Dauh dauh duqv, duqv daaih weic ceix jiu-baang, weic tengx ganh dauh, mv zeiz weic mbuo ganh. Ok, so haih duqv maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic yaac biux mengh mbuo mangc duqv buatc nyei. Oc, dongh ninh sienx nyei, ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic, biux mengh haih buatc. Mbuo duqv daaih liuz, mbuo haaix nor zoux? Duqv daaih liuz mbuo ceix jiu-baang. Oc, mv zeiz zueiz jienv mbuo ganh longc hnangv mbuo duqv Tin-Hungh nyei en njoux mbuo, mbuo nor se binc hnangv maiv hnamv taux ganh dauh ndortv deix nyuoqc baac fai maiv zeiz. Duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic mbuo zuqc ceix jiu-baang tengx ganh dauh, juangc jienv fu-sux, juangc jienv dongh diuc hnyouv. Oc, nzung nyei mbuo, mbuo dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Naaiv yiem Bide Sou, 1 Bide 4 zaang 10 yiemc. 1 Bide 4 zaang 10 yiemc. Dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Setv aqv, mienh muoz-doic, tov zuiz longc ziangh hoc ndaauv deix dien. Setv yie oix mbuox mbuo, maaih norm hnoi mbuo dauh dauh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei Ziouv daic mi'aqv. Mv daic haac? Barry ganh nyei? Ganh nyei? Ok, nyei qiex mbuo lorqc. Se ga'maah, Saadaan zungv ziangx. Ok, ok, taux nqa'haav laai, ok, mbuo dauh dauh oix zuqc buangh Ziouv Yesu, zeiz nyei fai? Ok, piatv ndutv oc, mienh muoz-doic. Buangh Ziouv Yesu mv zeiz gorngv mbuo duqv njoux fai mv duqv njoux, mv zeiz dongh naaic. Mbuo sienx Ziouv Yesu daic weic mbuo benx Tin-Hungh nyei Dorn naaic, mbuo dauh dauh duqv njoux. Mv baac zipv zingh nyeic nyei ziangh hoc, muangx naaiv oc. 2 Ko^lin^to da'5 zaang da'10 yiemc. Weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv, ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo. Gengh oc, muoz-doic aac, mv zeiz gorngv-baeqc. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo taux norm hnoi za'gengh maaih mbuo yiem Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien oix zuqc siemv. Mv zeiz gorngv siemv ndortv deic nyuoqc fai duqv njoux, mv baac siemv dongh mbuo zoux nyei. Yiem ih zanc naaiv mbuo ziangh jienv maaih maengc naaiv, longx nyei fai maiv longx, mbuo dongh haaix dauh? Mbuo dongh haaix dauh bou fai mbuo dongh haaix dauh mienh? Sienx Yesu mienh aac, muangx longx oc. Matv^taai 25:21. Mbuo oix dongh mv dauh fai? Benx mv dauh fai? Ziouv gorngv, Longx aqv. Meih se longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Gunv bieqc daaih caux yie njien-youh maah! Mbuo haiz naaiv orqc, dauh dauh, weic zuqc mbuo ei jienv zoux, mbuo maaih nyei Singx Lingh bun nyei zingh nyeic, mbuo dorh daaih fu-sux Tin-Hungh yaac fu-sux ganh dauh. Mv fai dongh mv dauh? Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 15 yiemc. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aqv duqv njoux, mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor, njang cin za'liv. Zeiz lorqc, mbuo duqv njoux lorqc. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen maaih maengc ziangh hoc mbuo zungv zoux hnyouv weic fu-sux Tin-Hungh naaic. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo zungv dorh daaih longc fu-sux ninh fai ceix jiu-baang fai fu-sux mbuo nyei gorx-youz. Dongh mv dauh, yaac mbuo duqv njoux lorqc, mv baac meih zingh nyeic naaic maaih. Ok, tov zuiz oc. Gorngv hniev deix haaix jangx qiex jiez nor, mv baac mv zeiz lorqc, mv zeiz qiex jiez lorqc. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, tov Singx Lingh ganh koi mbuo nyei hnyouv. Doix jienv naaiv ginv gong-mienh yaac mv gaengh zaih, meih mbuo zorqv mbuo mbuox cuotv, benx hnyouv aengx jaa bieqc daaih. Ih hnoi haiz Singx Lingh mbuox yie gorngv, Hei, yie oix duqv zipv zingh nyeic taux wuov hnoi, zipv zuqc ih hnoi, jiem mengh aah! Naaiv bun norm meih oc. Mv fai jiem mengh aah, meih duqv njoux haaix nyungc, mv duqv njoux haaix mingh. Mv fai hnangv yaac waanc nor, yietc norm, i norm, buo norm, biei norm, zingh nyeic. Orqc, mbuo ndongc haaix yaac oix duqv nyungc maah. Orqc, mv zeiz gorngv hnangv yiem biauv douz zieqc biaux cuotv daaih, liemh zungv lui zungv zuqv zuqv deix houc nangv hnangv cuotv daaih orqc, mv oix hnangv nor lorqc taux hnoi naaic. Yie sienx gorngv dauh dauh duqv zipv zingh nyeic, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx longx haic bun mbuo oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ceng yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, yie mbuo dorh ziex meih Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, meih ganh nduqc dauh Ziouv aac, meih hiuv duqv nyungc-nyungc, meih goux nzengc nyungc-nyungc. Yiem yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo duqv zipv Ziouv Yesu daaih, yie mbuo zieqv duqv taux gorngv maaih Singx Lingh caux yie mbuo yiem hnangv nor, Singx Lingh oix ceix bun nyei zingh nyeic njiec taux yie mbuo dauh dauh nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh maiv nqemh yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh maiv nqemh longc yie mbuo weic meih nyei gong yiem naaiv baamh gen dongh yie mbuo ziangh jienv ziangh hoc. Tov Singx Lingh ganh biux mengh haaix nyungc zingh nyeic meih bun taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hiuv duqv taux naaic, liuz yie mbuo dorh naaiv zingh nyeic daaih weic fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, yaac weic fu-sux ganh dauh, yaac weic ceix jiu-baang, maiv zeiz caeqv jiu-baang. Nyungc-nyungc zingh nyeic fih hnangv nzengc, meih bun njiec dauh dauh nzengc. Maiv maaih haaix dauh haih gorngv ceng-hlo fai nyei zingh nyeic gauh longx ganh dauh nyei. Maiv maaih haaix dauh gorngv haih zatv ganh dauh njiec. Nyungc-nyungc se bun Ziouv duqv zuqc njang-laangc. Tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo oc. Ziouv aac, bun qaqv yie mbuo. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc.